Malawi Brief. Amalawi anafunsidwa kuti athe kupereka maganizo awo pa zimene a Steve Baba Malondera analankhula pa msonkhano wa Chipani. Iwowa analankhula kuti Achakwera anali munthu wabwino koma vuto ndi anthu amene anamuzungulira. Nde tamveserani mzika za dziko lino zimene zalankhula pa nkhani imeneyi. Limene ndibodza la kukhuniza ngati tidakhalako ndi president amene anali disaster ndi Achakwera ati komanso ababa Malondera watu udabwa nawo ndi mmene ali kuyankhulira iwowa achuluke nzeru lero kuti wasadali nduna mu kabineti yomweja sona kunena kuti omuzungulira ndi amene amamulakwisa omuzungulira ake atiwo ameneyo kulibe kodi sanusa shadow cabinet ozungulira onse aja sa amene ali mu shadow cabinet mo ndiyeno amene akuti omuzungulira amene anganenera kutionetsa kuti zinachitika zolakwika nkhale ndani kwezo tonse akadali nawobe ndi pamene ife tikudabwa nawo. Kusonyeza kuti basi mwasemphana nawo maganizo simugwizana nawo kwantunthu ndikuzalona makwambiri andi zimene zija angakhale munthu wakumuzi angovomereza mwina sikoti kumuzi kondi kwawo anapasa 50,000 kapena komano zinali zonena kuti munthu angavomereze. Okay. Zikomo kwambiri. Tathokoza kuchikwa mkhalendose wabwino. Zikomo. Kumva maganizo anzika dindo akalankhula ife timabweretsa nkhani kuti tizukuti tikambirane poti zimachokera ndithu kwa nzika kupitanso kwa nzika pa line pali ndani maswera bwanji. Maswera bwanji. Bwana ine ndaswera ine Moses tikudziweni kumene mwatimbira. Ine ndine pani sankhulane kuno kuna Mbuma. Kuna Mbuma ko munayilandira bwanji nkhani imene ngati munayitsatira. Nkhani imeneyi ni yazoona fuaro ni mangomvera program mwe kuti dera lina lake linapezeka kuti padaonongetsa Karundu munthu yomwe Achakwerayo ndezi imene akunena amene akunena zoona ifuneka kuti munthu imeneyo padali maudinda amene amendetsa zimene nanga zimene zidachitika bwanji mamewa ni yazoona ni yazoona kuti Achakwerayo adala kuitsani anthu amene amazungulira ni zoona ndithu zimene wasada kwanisumenda malo yonse amene adali ofunikira kwambiri. Okay. Iwaja amadalira anthu amene akuyendetsa zinthuzo kumene koko koma anthu aja amapeza kuti alubisa Karundu mabisa zinthu maonetsa kuti Achakwera akhale woyipa koma Achakwera anali munthu wabwino ndipo zitsanzo zake zichilionekerapo. Ndipo lino lisili pabwino zinthu zavuta. Achakwera anali munthu wabwino kwambiri ndipo ine ndikutsimikiza zinunenati. Chabwino. Pana tathokoza kuna Mbuma kuti nanu mwekapo maganizo ngati mmodzi woyambirira kuti mwema mbali ya Achakwera kuti ayi munthu anali wabwino anamuzungulira. Tathokoza kwambiri bwana kupitira kumva maganizo anzika pang'ono nasiku kuti adindo akanthu timabwera pano kuti tikambirane. Maswera bwanji. Bwana maswera bwanji pa line apa. Kaswera zaini bwana. Ndaswera ine Moses tikudziweni dzina lanu. Ndi Lucius Kulindi kumayani kudeti. Munayilandira bwanji atalankhula pa msonkhano Baba Malondera of course tapanganso play pano kuti mwina munasemphana nayo ndiye mmene alankhuliramo akuti mbiri ya Achakwera tiyeretse pano pagulu iwo anali munthu wabwino owazungulira ndi amene amalakwitsa. Kodi mugwizana nazo? Ine ndigwizana nawo bwana Steve Malondera kuti nzoona zimene anena kuchifukwa tikaona mmene MCV inayendetsedwa mukanyongo amene kaka pana anthu ena akenso was overpowered kusiyana ndi president amene ali naye kupereka chitsanzo cha mmene maprimary amayendera amaonetsa kuti ena ake ali ndi mphamvu zimene zikupanga overpower mtsogoleri amene akuzipanga chiganizira ukuti akusiyani chonchi imagine tinali ndi running mate amene anayina ndi president kuti anayamba independent mmene sizinali zoona mdziko kuti tili ndi anthu otera kuyendetsa zinthu zazo mwadongosolo tingathe kuti makhale ndi running mate amene akhala independent kuti Chipani running mate amene akhale wa Chipani chomwecho tikatengeranso ndi chitsanzo kwathu ife kumene timakhala kudetsa mayani uko tinali ndi regional chairman Bambo Chilondola tinali ndi panopa ndi MP Bambo Savio Kafuafu unazochitika nthu zinthu zosakhala bwino nthawi inake kugendana ndi panthu oti ndife pachibale at the end panopa tonse titsogolera nditsogoleri limodzi zoti kuchipani kunali kagulu kena akaso kanthu kamene ndikosokoneza kamene mtsogoleri amakanika kuti ani kupangapo act by iwo ndiye ndigwirana ndithu Bwana Malondera kuti ndizoona. Okay. Dr. Lazarus Chakwera ndi mtsogoleri wabwino koma anthu amene timamuzungulira mtsogoleri ndi amene amakhala osokoneza
Okay. tikaona solo pa current president amene naye panova mtsogoleri woti ndithu ndi wabwinobwino amene ali ndi kuthera opanga ziganizo koma anthu ake amene amzungulira ndi amene akumusokoneza. Panonso pali zosokonekera ngati nthawi yomweyo. Bwana musagayike zinthu zikusokonekera mtsogoleri alipo palena ake sali ndi mphamvu ndithu la izilangoteni tingoteni pa president kauza chochita. Okay. Sure mtsogoleri. Tathokoza kwambiri pajani bali iti dzina lanu. Kudeta mayani Lucius Kulinji. Tathokoza bwana Lucius mukhale ndi usiku wabwino. Ziko. Toyatrick Tamanga, we are just taking few people program ino koma tunafuna kuti mutachita mwachangu kuti mwana tuonjezere nambala yanu. Maswala bwanji? Maswala bwana. Ndaswera masabwanji bwana Magawa. Ndaswera tafika kuti madzulo ano lanu dzina kuti ndi kuvisanza. Akuma kumene kuluzene kuvisanza. Takulandira kwambiri tachitani mbali yanu kuti kodi alankhulazi mtsogoleri angasokonezeke ifa cha anthu omuzungulira, is it true? Zimenezo bwana Magawa ndiona zenizene. Mtsogoleri amene akutsogolera anthu ambiri zimenezo ndiye zimachiruka. Zimenezoona oloboma limene likuyenda panole. Sana ntalizaje ni munthu wabwino zedi nayo ka speak yawo. Koma zona zimenezo zichitikazi. Kodi speak yawo anati chani wa? Speak yawo anati na uli pano kulibe honeymoon cha ndawi inoyi. Oya. Yogwira ntchito atsogolera chigwira ntchito. Ndakumbukira. Kwa maona zimene zikuchitika ndi vice president yawo. Ai, apa ndisi na Muganiza uli nantali kauchira zimene zija. Anthu amba. Ndi anthu amba tsogolera kwa tsogolera anthu ambiri amasokoneza adi. Okay. Ajipaketi zivutika pano padachosa munthu wabwino mukayikapo zimene ife timafuna. Zimene zoona ndithu achakwera anali president wabwino. Ndipo malayi muno omwe mantenga achakwerayo ngati woyamba. Munthu oti amantukwana ndi popodium koma sujava tsiku limodzi lomwe. Okay. Akubweza. Ndipo malawi ino inasintha. Moyona zaka zingati imene lilongekonera pa. So akunena zona ababa amalombera. Alright. Tsogolera kukhala ndi anthu ambiri singafike pena paliponso madalira anthu omwewo. Okay. Kufotokoza wina pamene apangira ma primaries madera. Oneka kuti nga president akapangisa primaries zona. Zedi de tini amene tapentha amene akwathandiza tsogolera. Timijirani imene niwake tsogolera akufunira. Sasokoneza tsogolera kale masanga oyambirira na tsogolera bulino okonda dziko lawo koma anthu amene akutsatirawo patide nawo ndi mbomvuta zedi. Zedi itu bwana Magawa. Mwatilemekeza kwambiri kuvisanza timatero kuti mukhale bwanji ndi usiku wopambana mwatuni. Inusa Magawa dziko mwambiri. Usiku mwambiri bambwanga. Kuterera kumva maganizo mzinga tupitirira pang'ono kuti kule maswala bwanji. Mai maswala bwanji. Mukaimba mutalikirane ndi TV yanu. Zikupereka feedback yoti tikulepera kumva mfundo za maswala bwanji. Ndaswera tafika kuti kodi madzulo ano. Mwafika kuzuzu maji chale. Icha bwino maji sale takulandirani kwambiri baba Stephen Malondera ndi MP mulongwe chakunyanja uku timaganizirabe kuti nazi mwagwirizana nazo kapena mtsogoleri ngasokonekere chifukwa cha anthu omuzungulira. Zangati fundo yo sina ingetepe bwino raida mashuliro ni kitwandiri kuenshika. Mwana ndi maitata bwino koma sina ngitete limupiri. Sha ena taadula pompano koma puti nangatitani koma mwachidule Stephen baba Stephen Malondera ndi phungwa MP ndi phungwa maona zimenezo ndikulephera ulongosolaso chifukwa choti mukumveseraso kachiwiri. Akunena kuti achakwera anali mtsogoleri wabwino vuto linali anthu omuzungulira ndi amene adamulakwisa munthu uja amalankhula pa msonkhano Sunday. Ndizoona kapena mukuzilandira mwa njira ina. Ine ndikuzilandira ndikuziona chifukwa ulendo wina nina yakula kuti ngati sindi kunama iniyo ndikuzilandira kwa kwena
koma kumulapisa ndi anthu akapena musungulira musangati muchikuzikira ndinayankhula kuti ndatokoga muna yake ndinachapena kuti chakongani munthu wabwino koma omuzungulira wanda amene akumpanzisa ndinayankhula kuti zona amapresident amakhala abwino koma owazungulira ndamene amakhala anthu ogusa papiri zotikita zawo ndimoti falili apresident yake ina president yakunoina ndiwani wesa kwatama koma sino izazungulira imenezo zikubalisa kuti izirabisa panoso zikulakwika tathokoza maichisale kumzuzu mkhalembese kwabwino. Thank you. Amene ndithu apereka maganizo awo kuti panonso zochitika achakwera nalo abwino koma owazungulira. Palaini pali ndani mwasula bwanji? Bwana mwasula bwanji? Ndaswera ni Moses tikudziweni kumene mwatiimbira bwana. Imeneyo ndi vuto la network tikudziweni dzina lanu kumene mwatiimbira? Ine Mike Samson. Tapereka ni maganizo anu. Baba Malondera apereka maganizo ndipo amayankhula kwa anthu over 20 million dziko muno. Inuyo ndi mmodzi ya nzika. Munazilandira bwanji? Nzoona mtsogoleri angalakwitsidwe fa anthu omuzungulira? Zoona. Zimene zozo ndizoona kuti mtsogoleri amalakwitsidwa ndi anthu omuzungulira. Oh. Ya chifukwa chimechitika nchakuti anthu akamasanga malitsazo ngati nduna. Amatenga nduna zija kuzisanga kutengera kuti anthu ayo mwina anakhalisa muchipani moja. Ndipo anthu aja amachita zinthu zodakulira. Amalephera kwa kuyothe pa nduna uja. Amadzakula anthu awa tikuona kuti ayindi kulasanawo ndai. Akulaja samazindikira kunene kuti pene zijazi akulakwira anthu ngati pezira za dziko lamamalo. Koma zamapanga zinthu zokuti ngati chipani kapena pa ubale wawo umene nasakira ngati kukhala ngati ndunazo. Tipanga pachisazo makhala ngati akaisa kamwina nduna za ulimi. Kwakuti ngati ferezo tikati uja kulide amava ndithu. Koma mwina kuti sandunaita imaita kuti zimezo ndi upanga zitheka. Kupeze kuti ndiwateka mwina kusola mga zinthu zija. Kulisezeka mwina kulisa sodalina nosafuna kupita. Zimene analandukula mawembe ndizoona ndithu zimene zozo. Chifukwa machilenga ngati chipani mwina ngati chawo chawo koma siyana kuti zipani zimabwera zimapita. Okay. Ndithu mtsogole. Ndathokoza mwatilemekeza madzulo ano tikumbuseni dzina lake. Zomwe kwambiri. Mukhale ndi bwino. Amene ndithu ndi Malawi amene akulankhulapo pa nkhani imeneyi ndipo tikutero kuti anthu asakusiyanso ngakhale boma limene liliboli akunena kuti ena ayamba kale kunsokoneza mtsogoleri wa dziko amene ali ndi mfundo zake zabwinobwino ndiye nkumaona kuti kodi ndi zimenezi ngati zili zoona zimene anena Malondera ndiye kuti mtsogoleri amayikidwa kunja kumaonerera chifukwa cha anthu ozungulira. So tikadalibe kufufuza maganizo anzika kuti kodi zimenezi mukuzilandira bwanji. Ndizoona kuti mtsogoleri wachikhalire amene adavoteredwa bwinobwino ananena kuti ine nkhozo yendesa dziko mundidalire anthu nonse amene muli Malawi muno muziyang'ana ine ngati tate kapena mayi. Akhozo sokonezeka basi chifukwa cha anthu amuzungulira ndiye tikupeza kuti ai feedback Malawi ena kuti ndizoona ena kuti ayi iyo ni mistake ya mtsogoleriyo ena ambiri ndamene akukamba kuti ndizoona. So tipitirebe kumva maganizo anzika kuti imene ndi live broadcasting mwasulako bwanji madzulo ano. Ndasula bwana lanu dzina kumene mwatiimbira? Kuli Longwe kumeneku timve maganizo anu. Mwazilandira bwanji zimene tikukambira nazi mbali yanu? Ndazandira bwino zimene zoona. Kodi Amalondera sakunama? Sakunama namuna zoona. Sokoli wani iwo ndako chipani kumwepo. Akuchaza kuti sokoli wao amamputisa anthu ena ozungulira. Komanso chitsanzo chabwino ndi kuti ivi amayiwa kudedwa aku ndi anthu awo ozungulira apitawo. Ndazakuuza zabodza. Koma anthu aja anasankhana hoka amandire baja akulimbira mmodzi. Zero unani kwizera kuno koma anthu ena pambana mama sokolo.
Oh, yalwaso. achakweraso andi mutabona bwino koma anthu ena wadzuluka amene alakwitsa chensechizo Oho. nditodizo Kodi mwafika poti mukhoza kumaona kuti pali anthu ena aje amene akusokonezesa ubale wa president ndi avance mukuona kwanu? kwambiri zinachita kuoneka zokha pa ground Oh. nditodizo Well, tathokoza kumva maganizo anu madzulo ano. zangu kwambiri Thank you. Pitira kumva maganizo anzika. Mwasula bwanji pala ina apa? Mwasula bwanji? Yeah, titole kwema network. Mwasula bwanji? Okay, tipitira be kumatula awiri atatu. Ili busy la. Hello? Mwasula bwanji bwana? ndaswera bwino mwaswera bwa Ndaswera ine ni Moses tukudziweni bwana. sorry Ine ni Moses Paluntha TV pano ino ndi ndani bwana? yes ukumva ni Mr Patrick Mpunda kuchokera ku Chilinde kuno Kulilongwe kumwe itsatira bwanji imene anena malondera fama yankhula kugulu ndita ibweresaso kagulu nzoona mtsogoleri angasokonezeke so fama. zomwe akuyankhula malondera zipero pake zovuta kuzimvesesa Oh. chifukwa chonena kuti anthu amene akuta masokoneza presidentiyo sizotapezekani dakali kuchimbani komweko Oh. endi amalondera awa afuna atanthauze kuti apresidentiyo panopo asintha chifukwa zoti asintha apresidentiyo sizoona chifukwa chonena kuti anthu amene anazungulira anthu amene akuakambali adakali komweko sadachoke ndiye afuna atanthauze chani sizili kumveseseka komanso tikabwerera mbuyo pang'ono amalemu achilima adayankhula mawu onena kuti kuti tikamati president amamusokoneza ndi omuzungulira iyeyo ubongo wake umakhala uli kuti aliyense amakhala ndi ubongo wake taziganizira so munthu wina sangamusokoneze mmene alili president kumusokoneza anthu akasankha president si munthu amasewerana I don't think kuti wina wake akhoza kungochokawo ukamusokoneza president no koma kuti amakhala kuti president yonzero alibe so akukatisanamizani zoti hayi ya president amasokoneza ndakuti hayi ngati amasokonezedwa amene amasokoneza osali komweko soyenza kuti apitirizabe kwasokoneza so awawa achapirawa mavuto adali awo usatana adazungulira zidakaniza okha Oh. munthu ukakhala chida usanamizira anthu ena kuti amene akusokoneza ayo makhala kuti leadership libe Okay. best way ndikuvomereza kuti pregaye za leadership libe chilungamo chake ndimene sitingapireso kumbali iyi chilungamo chenu leadership nayo aja mulibe ndi umene udasokoneza zinthu so tisanamize wazungulira udali komweko ulazabwereso kayiti limene akuganiza kuti azabweraso ngakhale kuti sazabweraso akamaganiza zimene zozo kuti mwina mwake asintha bwanji pamene anthu adakali nawo limodzi amene akuti adazungulira so anyway tisalankhule zambiri mawu athere pamenepo mano problem ndokha chakwera ngati munthu analibe nzeru zoyendesera ziko ngati lida ziko mukwambiri Usiku wabwino kuchilinda uku kulilongwe. ndatokoza kwambiri Ziko mukwambiri. Well, kupitira kumva maganizo anzika pang'ono aliyense. Nthokoza anthu alero mukuyankhula ndithu mofulumira pang'ono wina aliyense kuti alankhuleko. Mwaswera bwanji? tasera chizomeneko Ndaswera bwana kwezani mawu ndikuti muli patali simukumveka yeni. kuno ku Nambuma Sampanda Bwana Sambanda timve maganizo anu pano atibweretsapo pa nkhani imeneyi ndi amalondera analankhula pagulu ndi tachibweretsanso kuti mwina tizikambirani kuti kodi iwowa mmene amalankhula amalawa anazilandira bwanji nzoona chakwera analakwitsidwa ndi anthu owazungulira ndiponso mtsogoleri wa dziko nzotheka ngamasa kusokonekera kupombonezedwa mutakhala ground ndiye kuti kudyetsedwa njomba ndi anthu ake omwe timafuna timve kuchokera kwa inu bambo kuchokera ku Nambuma. zoona zake zimenezo ineyo maganizo anga yakuti zoona atsogoleri amasokonezedwa na anthu owazungulira Oh. moti zoona zenizeni zimati na amalondera achakwera aja amasokonezedwa ni anthu owazungulira ena amakhani mphamvu kwambiri kukhangati chipani chawo Oh. moti ukamba chilungamo chakwera ni president amene ali kwabwino zedi pa president ambiri Oh. koma udamusokoneza moti zimachitika ndithu zimenezo ulemulo pano motati muone usagwirizana kwa vice president ni president zilonse kwakuluakulu ena amene mukachipane mu moti anthu ena amene muyoli mphamvu zedi nthawi zake president mwina sauzidwaso zimene achita Oh. moti panopo motati muone chifukwa mwina dziko linoli zambiri zizikuyenda mphamvu zili anthu ena muchipane muja chimodzi zonthawi chakweracha zidali chimodzimodzi anthu ena odali mphamvu kwambiri kuposa president Okay.
kuti anthu ene ngakhawanena kuti aya koma chilungamo chene chimene chione kuti president sangang'anire paliponse ndi anthu ene umatenga ngati chipanicha chapo. Okay. Ndithu maganizo anga namene kuna Buma Sambanda. Bwana Sambanda mukhale ndi usiku wopambana kuna Buma talemekeza maganizo anu. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Well, nthawitirirabe kulankhula maganizo pa nkhani imene yakuti zoona ndiyekaya ndi ndani amene ali pa mpando lero amene mwamzungulira mtsogoleri nkhani imene ikukambidwa panoyi kuti pali kuthekera kuti mtsogoleri atha kupombonezeka chifukwa cha zimene mukuchita. Tipitire kumva maganizo anzika. Mwaswera bwanji madzulo ano? Bwana mwaswera bwanji titolena kuti awo network yawo silipoyenera. Mwaswera bwanji? Tasamnaka ineso. Ayi ndaswera kachifuwa patali nanga titani. Madzulo ano dzina lanu kumene mwatiimbira komanso ndemangano mufulumira. Ine saukira kavalo kumulanje. Kumulanjeko mugwirizana ndi amalondera? Ankhani kuti kafati ndipo ndemanga pakhani ya amalondera. Amalondera tu achita zinthu zimene zili zoyenera komanso zosayenera. Muli pawiri? Kumulanje mwachokapo muli pomwepo? Iwo abwera ndi nkhaniyo pawiri ndiye network yatsamwa kuona kuti sona mwina titolena kapena tikudikireni kumulanje kumuli pompa. Basi ndikuti vuto sife kuno vuto ndi munseumu network ya jama pena baji kumulanje ndi kulilongwe mpakatali. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndapaka bwino maswera basi. Bwana ndaswera dzina lanu komwe mwatiimbira? Ine ndi Isaac Lamegi. Kodi kuti kumene? Kwa Sante Kukasungu. Kwa Sante Kukasungu. Mutamvesa zimene amalondera amalankhula. Munagwirizana nawo? Zimene alankhula amalondera ndi 50-50. 50-50. Tazitambasulani. Ndiyonena kuti pala anthu ena kuchipani ndi zoona ndi anthu iwo amazitenga ngati kuti munda wawo ndi chipanicho. Ndi zoona ndi akalilena amayioneka even wili anabweza fundo ya maconvention ne anachitikira madero sena makonstituency. Anatero ndi pamakhala zosokonekera zambiri pamakhala kuti makandidate ena amachitwa kuwoza kuti ife rufuna kawine ndi uyu osati amene athamufuna ngati dera. Ndiye zoperera zake muona zoti chipani chija madera ena amene chimoneka zoti ndi kuchipinda kwake chinakauza ma MP kambaka tabulukena kuchipani kuti akalendesera maconvention. Nditudiru ndenji paina 50-50 koma mbali ina iyeyo ngati munthu president iyo mbali ina amalekerera zinthu. Musatero. Chifukwa amaona kuti uyuyu pali zofoka izi. Pasacha ndikumasiya ndi mu cabinet mamopanga lishafu kuyo panthu ena akoti amuthandize. Ndi chimene nganene ndipaina 50-50 mbali ina mamolamulira dziko amatsogoza bendayi kuti tikachotsa uyuyu kutsogolo kuno tizikanenderayi. Ndi ndipanati kumbali ina yekha ngati munthu anatisokoneza. Koma kumbali ina anthu ena anamusokoneza. Chabwino. Ndipo ndimalize nkwena kuti munditsimikize meno yankhula speech imene anakalankhula ngati nali utenga wake womaliza amene anakalankhula uja zisankho zitachiti iyo zitandikira zisankho ziti. Amakati apepesa Malawi akudziwa kuti pala anthu ena ake amene zochita zawo sizabwino ndeti adikire ngati kuti akawinaso ndi anthu aja akawachotsa mamoti ndeti ija amadziwa ndithu popayekha makani kupanga chiganizo yoyo santhu ayi. Ndimalize moteromo. Chabwino tathokoza kwa Sante kuti nanonso madzulo ano munabwera kupereka maganizo anu. Mukhale ndi usiku wopambana poti pasa maganizo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Sindikudziwa kuti nthawi yathu ikuenda bwanji koma about 10 minutes inazotsala. Tikupitira kumva maganizo anzika. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwana magawa mwaswera bwa. Bwana ine ndaswera mwandikira nato ndi TV kumveka komano ndikuti paja dzina. Masepo kumchinje. Kumchinjeti?
mchinji wa masekwa amasekwa kunchinja osati akukasuka aya jamaa dola jai neto kodi mmatsatira yani masatira kwambiri mundipepesera kwa anemu kuti ayi kwambiri kunchinji kuti ambire pati nkhani imeneyi majina kwati nkhani ndio gawana nena kuti yayi amalondera kunama akunama unama kwake ngasi yose nali momwe mozungulira chakwera nde awona lero kuti anthu amene amamuzungulira ndi amene amamulakwisa ndoti yose ali mugulu lolakwisalo ndoti kulakwikako sikuzatha kudakalipo ngasi adakali pafupi ndi achazula omwewo tunde asanamize anthu lero kuti amamutsokoneza ndi anthu amuzoinde tivomera ti anthu osokoneza analipo koma iwonso achakwerawo anali wiki achakwera anali wiki for example mone nkhani ya amaizamba ija anaitendedwa ku parliamentary committee anakana amaizamba ija sanapite parliamentary committee ukaonekera achakwera amaona zonse ziti anthuso dziko lonse limaona zimene ziti so that was the weakness ya mtsogoleri ndasapange blame anthu amene azungulira ayi iwonso anali wiki achakwerawo ndithu komanso nzangasana kamba kuti tilimana nena kuti munthu kamati anisongeza ndi anthu amene andizungulirawo kuti iweyo bongo wako makhala uli kuti ndikuti iwenso bongo wako ndi vuto kuti pana anthu ena akunja akakusokoneza ndikuti iwenso ndi vuto ndithu nditere pamene popana magawa bwana Maseko kumchinji ndikuthokozeni nanu munabwera kupereka maganizo anu ifenso timakuyamikani kwambiri ndathokoza kwambiri ndalimbikitsa zitu zomo kwambiri zikomo kupitira kumva maganizo anzika nthawi ije ili bwanji maswera bwanji wawo ndasweratu mbali ya kumeneko kaya kuli bwanji ampia kunotu kuli bwinotu tithokoze kuti kakweri asiliko kuli bwanji area 2 ili bwino tithokoze kwambiri kuti ayi chakunyanja ukusalima usengabe mabwera nkhani kuti amalondera nenatu poera kuti yayi achakwera anali munthu wabwino vuto linali anthu owazungulira magwiza nayo imeneyi inetu mfundo imene ndiyofikisa kwambiri kulingatitu kutuluka nyumba mwako kumana kuti akazangawa ndoipa koma amene akwaitisa ndawo zile zimandemoto iwo ali momwemo chiminafuna tanthauza jani atulukamu anthu ajaso tilona mashado kabineti yapangaija paida matulukamu ndere akamati iyayi anthu awawazungulirawa iye alikutiko ali momwemo choyamba onse aja nduna zake zonse ziyatoka nazo 2020 kasukana 2025 anagwanazo zija leni mashado MP sana zisintheso nduna aja ndi omwe aja mpaka pano ndere akamati ayi mazuza mtungu wa Malawi amalonderawa ngatanangoyasira pang'ono kumazizinsiya so aziganiza kuti kodi ndikuyankhula ndikamacho kapano azinzanga amene ndikuyankhulawo kuneki kwathuku akamva bwanji sikwawani wali momwemo chachiwiri libere kwa president afaziko awalaza siyakwera na president kuwa hata watu ngati tinaluza kumalawi kunoko ndi munthu muzaka 5 amene ziko sana litumikire mwino ndana lichakwera sa munthu wankulu president abwana president yo general manager pa company si munthu amasewera general manager akamapita kulitanisa bodi yaiti kuti akwakufandikanise pano pa meeting amaena kuti iye wakonza mfundo zoti company chite pasogolo ndiye ngati awawanala president aziko mana kuti ayi anthu amasokoneza ndani munthu momwe mlebe bobongo kuti angaganiza kuti ichiyakunduza chinchonama ichiyakunduza chinchona ino angamakawerenge sona parliament iye pamaground asamajiwa kona kuti chinthu chili bwanji lero liyasamana ndi zanthu katale asamuyerese munthu mkulu jaha 0 pa 100 wanthu manchemerera nemakuti anthu amanchemerera pati muzaka 5 tilaluza naye ndipo asaza abwera ndipo mukana tilowa pano pakuti tizichula kuti atana masokoneza munthu eni ndani oyambira ndi mwinake chakwerayo achiwiri ndate timaziwaja lero timing anaita yaoka chifukwa ino mtengere meti mapita kosa kuzisankho anabwera yekha munthu oganiza bambo anzeru kumauza anache kuti anthu awandizachosa kunoti makundikaza wina yusinkerera amene ndi munthu oti akuganiza bwino bwino ngati ngamana nditete ati amasokoneza ndakutakuti akuluwa akuliso andesokoneza okha ndipo pano payiwaja kuti azapetese kumtundu wa Malawi zaka 5 zomwe zimakhala kuti zoza Malawi muno munthu amene watizuza kochuluka ndipo ndipemphero wathu kuti mkulu azabwereso zatilamulira ineno ndine pamenepo kuchokera kuno kusengabe David here mwachita bwino kuti muchokepo tathokoza kwambiri
Ndathokoza kwambiri mukhale ndi usiku wopambana. Ziko kwambiriso chimodzimodzi. Zikomo kwambiri. Yeah. Amene wamphia ndati amene asanzika mwachita bwino nayamba mantha pa mudzi pano kuti mpaka mapemphero